ways to talk about the eye, or eyes, if you will. It seems that there are plural. Is the eye of the world, which sees the rise and fall of worldly things through the senses, form, and so on. The eye that transcends the world. So we could say that mundane and then the supramundane eye, and sees through the kilesa. But then the third eye, and the most important, is the eye that sees nibbana or nirvana. Sees liberation, transcendence. พระองค์บอกว่าที่ให้ความทำให้ออกจากตัวนิยามมีตายานอุปสมาเห็นความเกิดของเนี่ยรู้แจ้งความเกิดนี่เป็นอันดับทุกข์ในความเกิดตายานเห็นความเกิดยานตั้งอยู่ในความเกิดนั้นทุกอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อเห็นความเกิดแล้วตาเห็นชัดเข้าไปอีกในความเกิดนั้นอีกทีข้างในจริงตาอนิพพานตาโลกียะอยู่ในตาอยู่ในสวรรค์ตาโลกุตระตาเหนือสุดว่านสวรรค์เลยอีกเป็นอารมณ์อนิพพานจะนักอัญญาตนะนิพพาน So just reiterating those three eyes and their what they're actually seeing with the worldly eye. And the worldly eye still can be a heavenly existence, to be reborn according to good karma. And adding on to what he's saying is like, you can see heavenly realms and so on. But it's still an eye of the world. That's the key difference. Lokutra is always that which transcends the world. So we have mundane, supermundane, and then transcendent would be the third. That's the eye of Nibbana that sees clearly the extinction of the kilesa. In terms of the root kilesas, we talked about lust, aversion, and delusion. Is one question is he saying that we have a tendency towards one of these kilesas? And if so, then is it true that perhaps maybe lust might be a better one? And only because energy is flowing. It seems to me that with contraction and lust could be in fantasy. But also there's a lot of energy moving with lust. Seems like a better step towards enlightenment. Everybody hear that? No, I didn't. I spaced out with that. You raise your hands and I think lust is Do we hear any aversion? How about delusion? Let's vote. ที่หลวงพ่ออธิบายมาแล้วครับคือโลภโกรธหลงนี่ที่มันเป็นกิเลสเรียกว่าก็เป็นกิเลสที่ว่าทุกคนเรางงอยู่ทีนี้เมื่อพิจารณาแล้วของเขานะเขาดูว่าความโลภนี่รู้สึกมันก็อาจจะดีกว่าเพื่อนเพราะว่าคือบางทีก็ตามนิสัยของคนก็จะไปทางใดทางหนึ่งคือเมื่อเขาพิจารณาอันนี้แล้วเขาคิดว่าไปทางโลภจะดีกว่าเพราะว่าหรือจะดีกว่าหรือไม่เพราะว่าเขาคิดว่าจะดีกว่าเพราะว่ามีพลังมีอะไรอาจจะทำง่ายกว่าทีนี้หลวงพ่อมีความคิดเห็นด้วยอย่างไรที่อันใดอันหนึ่งหรือมันยากทั้งหมดนะครับมันดีกับผู้ที่ทำได้ทำถึงผู้ทำไม่ถึงมันไม่ดีไม่ใช่คนดีไปของแต่ละคนไม่ใช่ดีทุกคนแต่ต้องทำคนที่ทำได้แต่ทางนิสัยไปทางโลกมันจะง่ายกว่านิสัยไปทางโกรธหรือว่าไปทางนิสัยทางหลงนะครับนั่นเป็นเขาเรียกว่าจริตเดิมโตจริตที่โกรธพูดทำโกรธเลยราคะจริตที่ละโมหะจริตที่หลงสองตัวนี้สามตัวนี้วุ่นวายจริตนี่แต่อันใดหนึ่งมันอันหนึ่งมันดีหรือว่าง่ายกว่าเพื่อนหรือว่าเหมือนมันไม่มีใช่ไหมไม่มีนั่นเป็นปัญญาของคนเอง That it's the temperament, of course, is dependent on the previous conditions and stuff that one is particularly has tendencies towards
one of those particular characters, a lusting or a greedy character, a spiteful, hating, aversive character, or a kind of delusional, clouded character. And he said that none of them, that they're all difficult, and it just depends on the skill of the person, and not any one is to be preferred over any of the others, or advantageous over the others. In the back, yeah. Yeah. I'll go back to that. You. Yeah, okay, sometimes I can get, up here in the awareness. I think I am once in a while. But then, but what I find is, if I have to, like really think about something, say ask a question, or even, like if I'm eating or something that kind of just brings me down again, and then I can't stay up here. Do you have any comments on that? I mean, how do you stay up there all the time? Yeah. คือตายานนี้ตั้งความรู้ก็พอรู้สึกพอได้อยู่ครับแต่เมื่อต้องนึกคิดจะนึกคิดคำถามหรือว่าจะนึกคิดต้องไปกินข้าวทานข้าวทีนี้รู้สึกมันก็ตกลงไปแล้วก็มันจะยกขึ้นอีกยากคือคุณจะมีวิธีใดที่ว่าจะให้อยู่ตายานนั้นเป็นประจำนะครับ ตายานให้ได้เป็นตัวอย่างตายานตั้งไว้ก่อนพอเริ่มพยายามเกิดมารู้กันมันจะทุกข์มันจะทุกข์ว่าเราปวดเราคันเราไม่สบายใจเราทำเดือดร้อนตรงนั้นเดี๋ยวนี้ไม่ดีตายานเขารู้ทั้งหมดตายานเขารู้อย่างเดียวคือเราไม่ทำตามไม่ทำตามยานที่เกิด So it's going to come with experience, and also to understand that those are coarser things, or things that are not as refined that pull us down. So to be able to bring forth the effort in those situations where we could see clearly what is happening, but the effort is always to lift the awareness back to that place. So it's like anything we do in practice. There's that constant kind of tripping up and failing, if you will, but then bringing the awareness back to that point, and that's where the work is. It's easy for him to say, and it's easy to hear, but in the practice is where the real the effort lies, and the fruit of those efforts. Yeah. Just off of what her question arose for me, then it seems like maybe, is it the nature of doing those activities that you need to come down and then come back up? Or he seems to say that no, you can walk, you can eat, you can do those things and still remain up here. It's just that we're not practiced at it. คือการตกในจิตที่ว่าตามกิเลสตามอารมณ์นี้นะครับมันเป็นนิสัยเดิมที่ว่าคนยังไม่ถูกฝึกที่ว่ามันจะให้อยู่ตายานเป็นตลอดนี่ถูกไหมนะ ตายานตลอดมากที่ผมเลยทำจิตว่างสะอาดเอาทำให้เกิดปัญญามากกว่าเราทำให้มืดอยู่ตายานมากอยู่ในจิตในจิตมันเรื่องมากหลายชาติอยู่แต่ปัจจุบันเก็บไว้ในนั้นทั้งหมดเดี๋ยวร่างกายทั้งหมดในประสาททั้งหมด That's ถ้าเกิดว่าตายานนี่เราคือทำงานทำอะไรได้ตามปกติหรือเปล่าคะ ทำได้ตลอด แล้วทำไมบางคนเวลาเราเริ่มพูดเรื่องอะไรมันลงมาที่จิตล่ะคะ แล้วที่จิตนั้นเป็นห่วงข้างหลังจิตมันกังวลไปอดีตถ้าไปเรียนลงที่จิตถ้าไม่ไปเรียนอยู่ปัจจุบันมันลงไม่ได้วิญญาณไปที่จิตอดีต So it is the habit, for sure, but that's the habit that it's the stream of habit where the effort is to go against the stream. So he gave the example. It's like where the habit is to abide in I'll just go dirt, and not meaning it as bad dirt, but just in the because he used the opposite to the wisdom is bringing us into clarity or into purity. So we're abiding in the kind of the impure, if you were, just to we can use whatever words we want, but the idea is that is a process of cleansing in our practice to raise up, and the habit, of course, is constantly bringing us down. And then Am had to
just was clarifying the particular part that you had to clarify. So I asked him whether it's possible to, coming from the Dayan, this kind of wisdom here, and performing our duty in the world, working, whatever we do. And he said yes, and I said why? Then why, when we're practicing, something happened and we tend to come down here? And he said because it's the habit of us that like to cling to our past. The consciousness come down here when we're not in the present moment. So if we want to be healed, all we need to do is to be in the present moment all the time. So that would be, in a sense, you'd be doing those things with maybe that equanimity instead of we're in the habit of doing those things with memory and different versions of attachment and a version that we don't see. But if we did those same actions with that equanimity and in the present moment, then we would be remaining up there. คือถ้าว่าตั้งใจที่ตายานนี้คือใจมันก็หนึ่งก็จะอยู่ในปัจจุบันถ้าอยู่เราไปปัจจุบันก็ไม่ตกที่ว่าตกอดีตหรือว่าอนาคตนั่นนี่ถูกไหมครับอีกอย่างหนึ่งคือถ้าแล้วก็นี้ข้อนี้คือถามเหมือนกันถ้าตายานนี้มันเป็นจะเรียกว่าเป็นอารมณ์หรือว่ามันพูดไม่ถูกที่ว่าถ้าอยู่ตายานนี้มันเป็นอารมณ์เป็นอุเบกขาหรือว่ามันอารมณ์พูดไม่ถูกนะครับอารมณ์ที่นี่มันความรู้สึกอย่างเดียวรู้สึกมันวางไปขายอย่างอื่นหมดอุเบกขามันอยู่ในตัวนี้มันวางอย่างอื่นหมดมันวางง่ายเป็นตัวแต่ว่าที่ว่าเป็นอารมณ์ของตายานนั้นเป็นอุเบกขาหรือว่าเรียกอารมณ์มันไม่ถูกอยู่เข้าใจไหมครับคืออาจจะไม่ใช่อุเบกขาหรอกตายานนี่มันเข้าในความรู้สึกก่อนรู้สึกแล้วมันรู้ตามรู้อยู่แต่ถ้ามันอุเบกขาแวบเดียวมันหลุดไปทั่วอดีตแล้วขึ้นมาใหม่ได้มาดูใหม่ได้คือรู้นี่รู้ล้วนเลยรู้อยู่อย่างนั้นน่ะรู้เฉยๆก็พอ This question came up earlier relating to you assigning the word upeka. I think Darren was asking earlier if you're in that knowing and maybe what kind of feeling or pervading mood would be there, and there is none. So it's just it's pure awareness. I think it's the best we have. So it's just this pure abiding in awareness. So to assign anything to it, I think is to, and this is my interpretation, is to to fall short. It's experience rather than what is it. It has to be something that we experience. It can't assign a well it's joyful, it's blissful, it's it's this, it's that. Darren? Okay, I'm going to do one more question. I won't call on Catherine because I'm doing partial. Karen. Okay, so comes to time. Wait, ให้ดีสุดนะเอาตัวรู้นี้ให้มันสลัดทั้งสี่ทั้งขันธ์ทั้งสี่ออกก่อนให้รู้อย่างเดียวสัมผัสลงมันตัวประสาทถูกผมรู้ดูรู้ประสาทไม่รู้ในประสาทเฉยๆประสาทเฉยๆนี่ล้างจิตไม่ให้โกรธเกลียดรักหลงรู้ตัวเดียวแต่ถ้าลงในจิตมันวุ่นวายจนเกิดเพราะนั่นมันเกิดเพราะนั่นความแล้วมันมั่วไปหมดมันเอาอิสระไม่ได้เมื่อเราอยู่ในญาณข้างบนสามารถบังคับได้เมื่อจิตว่างเราจะทำให้ทำงานก็ทำไม่ได้คือตัวธรรมชาติปฏิมาบังคับได้บังคับตัวอื่นได้หมดเลยบอกว่าบังคับได้บอกมันบังคับได้ So the best way to understand and to be with this third eye of awareness, pure abiding, whatever confusing terms we're putting onto it. He said that to simplify it is to have it be ever present in whatever arises, is to to apply in greed, hatred, and delusion, to be able to see clearly through those things. He says if we descend, if we go into the jitta without experience, then it's chaos, and it's just and chaos leads to more chaos, leads to more chaos. So it's very difficult to kind of bail ourselves out once we're there. So his encouragement, of course, is to constantly kind of elevate and lift ourselves to that point of awareness, and from there, investigation or whatever is happening can kind of
happen at a simpler level, if you will. You know, Anne might have something to add in the explanation. หลวงพ่อพูดเกี่ยวกับว่าให้ใช้แค่วิญญาณอย่างเดียว เอาที่วิญญาณเขารู้สึกอย่างเดียวเดี๋ยววางเฉยๆนะเพื่อล้างให้วิญญาณไม่ไปหลงในจิตเพื่อเป็นวิญญาณอิสระเราอยู่ที่นี่เนาะลุกขึ้นเดินดีกว่าก็เดินได้มันห้ามไม่ได้อย่าเดินเขาไม่ลงในจิตเราไปเดินชั่วโมงไม่ใช่ชั่วโมงแต่ต้องในจิตก็นะต้องชั่วโมงต้องเยอะนะเหนื่อยลำบากเย็นบ้างหนาวบ้างมันรู้ง่วงเลยมันค้านหมดเลยถ้าค้านจิตมันค้านหมดแต่ถ้าอยู่ในตัวนี้มันค้านเราไม่ได้ไม่ว่าทำมันค้านเราไม่ได้ถ้าอยู่ข้างบนค้านเราไม่ได้เราทำได้เลยแต่ถ้าลงมาข้างในมันค้านมันนั่งมากปวดมากเมื่อยมันง่วงมากไปเดินด้วยกันเหนื่อยเมื่อเห็นไม่เห็นมันจะหลังเลยเพราะมันง่วงไปมันตรงข้างในไม่รู้ใครตกลงกับใครมันใหญ่กันนะวุ่นนะมันคือจำเป็นต้องขึ้นข้างบนเพื่อมันว่างเพื่อบังคับได้เนี่ยบังคับได้ถ้าว่างได้มากบังคับได้มากทีนี้พอชำนาญในความว่างลงไปกับมันบังคับได้ขึ้นมาได้เลยลงขึ้นคล่องเลยสบายเลยมันจะปวดกับเรื่องของมันจะร้อนเรื่องของหนาวเรื่องของมันหิวเรื่องของมันพอไปวิปัสสนาเกิดไม่ชอบใจดับทันทีไม่ทำตามแต่ถ้าลงแล้ววิปัสสนาเรื่องงานเลยผมไม่ชอบใจอย่างนี้ไม่ชอบอย่างนี้มันไอ้พวกมันลงเลยให้ดูทอดปัญหาจากตรงนี้ก่อนได้ดูนะก่อนจะนอนอยู่ข้างบนว่างนะไม่อยากนั่งสมาธิเลยมันวิปัสสนาเราเฉยนั่งพอเฉยลุกขึ้นกันนะเราไม่อยากนั่งแต่อยากลุกขึ้นวิปัสสนาให้ลุกขึ้นพอลุกขึ้นถึงเพราะว่าตัณหาไปหาที่ชอบใจตรงไหนชอบใจตรงจุดอย่างนั้นเพราะว่าตัณหาทำดูดอกไม้สวยๆตามตัณหาเลยจริงเพื่อรู้เมื่ออยู่ข้างบนมันจะรู้ตัณหาทั้งสามรู้ประธานขันธ์ทั้งห้ารู้ถึงโลภโกรธหลงความเกิดอย่างไรรู้มากมายอธิบายตรงนี้ก่อน So really saying, I'll let add is that I think that the long and short, really what he's saying is this abiding is allowing us to be in a place where I think the ultimate purification can take place. So there's this constant kind of cleansing can go on, whereas if we're down, kind of almost like doing battle, then it's hard to kind of fight our way out. I'm using these terms because that's how it feels. So this is helping us to have a certain amount of clarity to uplift the awareness, the consciousness, and there is where we can continually put forth effort to hopefully, ideally keep it simple and to have this cleansing or purification process happening. And so just the simple act of going to walk. But if we're going to walk, we'll say, well, now I'm going to go down and the stairs, and I might run into that cute guy or that cute girl, or go down and what's for lunch or for dinner. Then it's already kind of caught up with something else. Those are my examples. But so that this pure awareness or the elevation to that is allowing us to have this constant kind of purification process going on. Chai? Chai? Yeah, I think there's a couple of, isn't there 2 announcements? One, huh? Okay. หลวงพ่อจะก่อนเขาจะประกาศสักนิดหน่อยได้เวลานิมนต์หลวงพ่อไปนั่งก่อนก็ได้ไปก่อนนิมนต์นะครับยังข้างไหน3 อย่างเท่านั้นเป็นเหตุก็เกิด3 อย่าง So for example, desire, the word tanha, we talked about 3 types of desire, but this is the cause for all dukkha to arise. เมื่อไม่ดับตัณหา3เป็นเหตุให้เกิดอุปทานขันธ์ทั้ง5ขึ้นมา5ขันธ์เป็น8ทำให้เกิดทุกข์ทันที8 อย่างเท่านั้นเกิดทุกข์ So with the 3 forms of desire, then it causes the arising of the 5 khandhas, and already we have 8 problems. พอทุกข์เพิ่มเป็น9อวิชชาครอบงำไม่ให้รู้เรื่องความจริงอวิชชาครอบงำไม่ให้รู้เรื่องความจริงเป็น9 And then ignorance, avijja, comes and kind of envelops the whole thing, and that brings it up to 9. ผู้อยู่เบื้องหลังอวิชชา3 อย่างโลภโกรธหลงเป็นตัวบงการให้คนทำผิดทำชั่วทุกอย่างในโลก
และไม่สำเร็จเป็นพระอรหันต์ด้วย So really the essence of this is which leads to the darkness and not seeing clearly are greed, hatred, and delusion. เมื่ออุปทานขันธ์เป็นผลกลายมาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เสียแล้วเป็นเหตุตัวทุกข์แล้วก็ไปดับที่อุปทานขันธ์ทั้งห้าก็สำเร็จเหมือนกันดับที่เหตุก็สำเร็จอริยะเหมือนกันก็โสดาเป็นกิจการนาคารา So going back to first the cause and effect of that it arises wherever it ceases wherever something arises, whether it's from the stream entering the stream to the Arahant. This is the very place where this arising takes place and where this thing can also cease. เมื่อเราศึกษาเหตุมันมีอยู่สองเหตุ เหตุที่เกิดความทุกข์เป็นตัณหาสามอุปทานขันธ์เป็นเหตุตัวทุกข์ให้เกิดทุกข์อื่นๆต่อไปมากมายมือยึดมั่นอยู่ทุกเรื่องเลยสองเหตุทั้งนั้นแหละที่เราต้องศึกษารู้จักสองเหตุนี้ก่อน อีกอันหนึ่งก็อุปทาน เหตุตัณหาสามอุปทานย่อเหลือสองย่อเหลือสองอุปทานขันธ์ห้าเหลือสอง Soเอาอีกทีครับมันหลวงพ่อโยงง่ายนะ ตัณหาเป็นเหตุทุกข์เกิดแต่ทุกข์มันอยู่ที่อุปทานขันธ์ห้า ครับ เมื่อดับที่เหตุต้องดับ อุปทาน อุปทานขันธ์ก็สำเร็จได้เพราะมันเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดหมดแล้ว ครับ หรือประดับที่ตัณหาสามก็สำเร็จได้ Okay. So the abbreviate or distilling this to two factors that if when we grasp upatana clinging to it, that if we do not cling, then that's the first simplified way of not allowing the five khandhas to arise. เหตุที่ภิกษุเห็นใบไม้สามใบอาหารนั้นญาณเขารวมหมดมาเหลือเท่ากับใบไม้สามใบนี้ทั้งหมดไม่ว่าอะไร So the example of a monk in the past that saw the leaf falling from the tree and didn't need to see all the stages of deterioration of the leaf, but just simply the leaf falling from the tree. That one cause was the brought about the fruit of seeing the rising and falling of the impermanence of the leaves of the tree. ย่อกว่านั้นอีกเหลือหนึ่งย่อแต่นั้นอีกเหลือหนึ่ง But could shorten it even further to just one. ภิกษุเดินตามทุ่งนาเห็นพยับแดดอันเดียวเท่านั้นพิจารณาทั้งโลกทั้งหมดไม่ว่าอะไรในอนาคตเหมือนพยับแดดเกิดได้ดับหายได้เป็นอนัตตาได้หมดเห็นพยับแดดเป็นอนัตตาพอใกล้ไม่เห็นพยับแดดเห็นตัวตนพยับแดดอยู่ไกลเห็นอีกเข้าไปอีกเห็นอีกที่สุดไม่สิ้นสุดนั้นไม่มีตัวทั้งหมดตัดสินแต่ทั้งหมดไม่มีตัวอนัตตาอนัตตาเพื่อเป็นพระอรหันต์ทันทีเหลือย่อเหลือหนึ่งธรรมะเหลือหนึ่ง Reflection. พยับแดด Or mirage. So in the last example, and simplify, just the monk who just saw the mirage from the light in the field, that just seeing that was clearly was the one cause to be able to sleep clearly and let go. So cause and effect arising and passing at that moment. อุปทานขันธ์ทั้งห้ารวมย่อเหมือนเมฆหมอกตอนเช้าอย่าดูเป็นรูปอะไรก็ได้เมฆหมอกตอนเช้าเป็นรูปอะไรก็ดูได้ใครอยากไปรู้นะคุณดูได้กับทุกรูปแบบที่จะดูคือมารยาของเมฆหมอกสามารถก่อตัวเป็นรูปต่างๆได้ตอนเช้านอกจากนั้นตอนไม่เห็นแล้ว So another analogy is like seeing fog or clouds in the morning, and that many shapes and forms can be created with imagination or what we interpret, but it's only a very brief image. It's there, and then in a very short time it's gone. อุปทานขันธ์ทั้งห้าย่อเหลือหนึ่งให้สำเร็จได้ย่อเหลือหนึ่งเลยทั้งห้า So we can abbreviate or shorten, become right? เหลือหนึ่ง My abbreviate or shorten, yaw. ย่อเหลือหนึ่ง Yeah, or distill, like to distill down. He's using the word just to
to simplify is another way of saying it. ด้วย So to bring those 5 khandhas into one simplified formula that, no, I forgot what it was saying. เหลืออะไรคำก็ย่อเหลือหนึ่ง ก็ตัดอุปทานขันธ์ในรูปมาได้หมดก็สำเร็จแล้ว So that they could be simplified by just one aspect or one of the khandhas, whatever it is, to be able to see just one of them helps too. Is the analogy is that seeing one, then you will see all. So it can be that simple. You don't have to see all 5, like you don't have to see all the stages of the leaf deteriorating or see or understand the nature of clouds or fog. Once you see that its nature is very unstable and changes immediately, then that's simplified and see that how quickly it can dissipate and dissipate. หรือทำให้เราตั้งในเวทนาว่าไม่ใช่ตัวเราเป็นอัตตาในเวทนาก็เป็นพระอรหันต์ก็พิสูจน์สำเร็จมาแล้วในขันธ์ห้านี้ So for example, just seeing a feeling and seeing that feeling is not self, that's enough. หรือตัดอันเดียวในสัญญาว่าความยึดมั่นถือมั่นทั้งหมดเลือกได้หมดเอาความว่างบริสุทธิ์ตัวเดียวก็เป็นพระอรหันต์ Or for example, in sanya perceptions or a memory, just seeing the transient nature of that and able to sever it at its very root and attain path and fruit of enlightenment. สังขารานัตตาหรือพิจารณาสังขารทั้งหมดไม่มีตัวตนอย่างเดียวให้เด็ดขาดก็เป็นพระอรหันต์ในสังขาร Or in sankhara, the same, to be able to see there's anatta, no self in mental formations, karmic formations, proliferations of the mind. Immediately seen through that one can be liberated. หรือทำวิญญาณตัวรู้อย่างเดียวให้เลือกในขันธ์ทั้ง4ให้หมดไม่เหลือก็เป็นพระอรหันต์ Or vijnana, consciousness, or having that conscious moment, see the other 4 khandhas and see through them clearly that they are not self and not ta, that also would liberate one. เวลาถ้าทำบวชใครแก่พระองค์พิจารณาขันธ์5เป็นมารเท่านั้นแหละกรรมฐานเป็นพระอรหันต์ But seeing that all 5 khandhas are really the manifestation of Mara, which is usually the one who entangles, defiles, or deludes us, leads us astray, and that to see all 5 of them as illusion, distraction, that also will free us. มารกับพระไม่ถูกกันมาตลอด เมื่อเลือกมารให้หมดก็ไปอยู่กับพระก็เป็นพระอรหันต์เท่านั้นเอง He says so that Mara and the Thai word prat, which is usually for that which is the highest or venerated, says they've always been in conflict, that you can't live with both. You either have to live with the highest, noblest kind of factor in yourself, or you live with the opposite. So you can't have it both ways. ทำทั้งหมดย่อเหลือ1ได้สำเร็จได้หมดไม่ว่าทำอะไรให้เหลือ1ได้ทั้งหมดไม่ว่ามากแค่ไหนเหลือ1ได้ที่สำเร็จได้ คือทั้งหมดนะครับ อะไรก็ตามมารวมยอดเหลือ1ตัด1สำเร็จหมด So to really to summarize this, it doesn't matter how you get there, but what remains is just this one element of liberation, of being free. เอกายมรรคองค์8แปลว่ามรรคทั้ง8องค์ต้องมารวมเป็น1จึงสำเร็จได้ปัญญาอย่างเดียวไม่มีสมาธิก็สำเร็จไม่ได้แต่ผมยังไม่เข้าใจว่าคือที่เหลือ1นะครับคือเหลืออะไรนะครับก็ว่าโอ้โหว่าอุปทานขันธ์5นะครับเราไม่ต้องทำทั้ง5ได้แต่ว่าเอาอุปทานออกจากรูปให้หมดก็สำเร็จแล้วครับก็รูปมันเป็นตัวอุปทานใหญ่ครับเอาเวทนาออกหมดไม่เหลือสำเร็จอาหารก็ถูกออกในการเวทนาตัวเดียวว่าไม่ใช่ของเราเป็นสารเลยเพราะจะตายอยู่เป็นอะไรตัวเดียวเท่านั้นเข้าอุปทานออกได้มันขาดหมด
ในขันธ์ทั้งห้าออกขันธ์หนึ่งขันธ์ใดขาดหมดทุกขันธ์ถ้าไม่ครบทั้งห้ามันรวมกันไม่ได้ประธานอุปทานขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์เมื่อมีสี่มันเป็นไม่ได้รวมกันแต่อุปทานก็เป็นตัวที่ให้มันรวมให้มันครบให้มันเกิดขึ้นใช่ไหมครับถูกแล้วเมื่อตัดตัวหนึ่งตัวใดมันไม่ครบแล้วมันขาดแล้วแต่ตัวอุปทานมันเป็นตัวที่ตัดตรงนั้นนะครับหรือไม่ไปตัดอุปทานไม่ยอมการตัวตัดเข้าใจนะครับญาณไปตัดอุปทาน So the word upadana is usually the grasping and the clinging. So that is if that is relinquished, or another way to say, if there's arising but there's not the grasping, then that's the one thing that disallows, if you will, all other things coming into being. It's another way of describing. Does that make sense? Okay. Yeah. Upadana is the arise in. Usually upadana is translated as grasping or clinging, but it's the one element. If there is no grasping or clinging, then the rest is not allowed to arise. So it says that's the one thing. So it doesn't matter if it's with a feeling, with perception, with consciousness, with whatever it is. If that element of grasping is not clung to, or it's like the arising is there, but the grasping is not there, then it's not allowed to. So and that comes back to where it arises is where it ceases. ธรรมของพระพุทธเจ้าเมื่อตรัสรู้ขึ้นมาแล้วจนนิพพานมีอยู่สองอย่างที่มนุษย์ต้องใช้ติดต่อกันมาสองอย่าง That's from the time of the Buddha. There are two things that human beings have two things that have been handed down from the time of the Buddha. เรียนเพื่อรู้กับเรียนเพื่อปฏิบัติสองอย่างเท่านั้น So the two things are studying to know or to understand, and studying in order to practice. So the one is studying to understand or to know, and the second is with that knowing and studying to be able to put that into practice. ในประเทศไทยมีสองธุระทำธุระในพุทธศาสนามีสองธุระเท่านั้นพุทธศาสนาทำธุระสองอย่าง So in Thailand they talk about two paths. Techniques, if you will, is not a good business literally, but it's more like a technique or methodology, two ways of approaching this. ขั้นถาธุระเรียนให้จบก็แล้วกันเรียนไปได้จบไม่จบเรียนก็ทำให้จบ So the first is Kanta Torah, or the technique of Kanta, which really means studying to completion, so the entire Tipitaka, the Buddha scriptures. วิปัสสนาธุระทำให้แจ่มแจ้งหลุดพ้นก็แล้วกัน And the second is Vipassana Torah, the path of Vipassana, to be able to understand with lucidity and clarity the teachings. เรียกในเมืองไทยว่าพระป่ากับพระเมือง In Thailand, speak about the forest monks and the city monks. สายพระป่าสายพระป่าสายพระเมืองเขาเรียกสองสาย So like two paths, the path of the forest monk and the path of the village or the city monk. พระพุทธเจ้าองค์นี้ตรัสรู้ในป่าพระพุทธเจ้าองค์นี้ตรัสรู้ในป่า So the Buddha was enlightened in the forest. โปรดครั้งแรกโปรดปัญญาสีโปรดในป่า His first teaching to the 5 disciples was in the forest. โปรดครั้งที่สองโปรดริมแม่น้ำไม่ใช่ในเมืองโปรดริมแม่น้ำแค่ริมตามพี่น้อง And the second teaching was at the bank of a river. ครั้งที่สามข้ามมาโปรดในเมืองพระเจ้าพิมพิสาร And the third teaching was King Bimbisara, which was in a city, a town. ส
สวนตาลหนุ่มนี่มีเนื้อที่กว้างขวางเหมาะที่ว่าคนทั้งหมดมาฟังธรรม This was a very large and appropriate place to be able to have a large gathering so many people could come and hear the Dhamma. เมื่อสอนธรรมะเสร็จแล้วไปพักที่ป่าไม้ไผ่เรียกว่าเวฬุวันถ้าไปป่าอยู่ And when the Buddha would finish his teaching, and he would retreat to a quiet forest refuge. ต้องเรียกว่าพระป่า So this is called, so I would call the forest monk or the forest ascetic. ท่านอนุรุตถือป่าเป็นที่อยู่ The Venerable Anuruddha was his practice and vow was to live in the forest always. พระมหากัสสปะถือป่าเป็นที่อยู่ The same with Venerable Mahakassapa living in the forest. ทุดงควัตของพระทุดงค์ถือป่าเป็นที่อยู่ส่วนใหญ่ In the tradition of the Tudanga bhikkhu or Tudanga monk, it uses called the forest monk. One of the practices that these monks would take on would be to live in the forest or jungle, if you prefer. นอกจากนั้นผู้สำเร็จในป่ามาสอนในเมืองให้คนอื่นสำเร็จได้ทั้งนั้นแต่ผู้สอนต้องเป็นผู้อยู่ป่าก่อนในยุคนั้น So in that time, most of the monks that were enlightened in the forest, but then could go and teach elsewhere in cities and whatever. ที่ยอดทำอันนี้เพื่อเราอย่าสงสัยว่าทำสอนกันมากเลยอาจารย์เนี่ยสอนเยอะเลยหลายปีแล้วสำเร็จได้ยากจริงๆไม่ยากถ้าเราย่อเป็นหรือทำเป็นไม่ยาก So we might be thinking that this is a very difficult path. Jamni has been teaching for years and teaching these just kind of countless different ways and teachings and stuff. He says, but it's not so difficult when you just shorten it and simplify it. ตามที่พระอาจารย์เรียนมาสอนตั้งแต่เริ่ม10 กว่าปีย่อเหลือ3เท่านั้น So in teaching the last 10 years, there's just three things that I've been using. ตั้งสติเป็นมหาสติไปสอนจิตให้รักกาย3เท่านั้น So to develop mindfulness, great mindfulness, sati and mahasati, to be able to relinquish the pilakaya. ให้รักกายแล้วก็สอนให้ละเวทนาสอนจิตสอน1 2 1สติปัฏฐาน2สอนจิตให้ไปรักกายเวทนาจิตทั้งหมด So the mindfulness and great mindfulness to be able to relinquish the body. เมื่อชำนาญเข้าแล้วให้จิตละกิเลสในจิตเองให้หลุดมาอยู่รวมกันได้ทั้งหมด So that really he went on to say that not only the body but all the 5 khandhas, so that we can free ourselves from attachment and the entanglement of greed, hatred, and delusion. พระอรหันต์เหลือ2สติมาสติกับจิตที่บริสุทธิ์เหลือ2 So there's only 2 things, and there will only be 2 things remaining, and that would be mindfulness and great mindfulness, really using those as one and pure mind. พระอนาคามีเหลือ12พระอนาคามีเหลือ12ตัวมีเหลือ12 So an anakami, a non-returner, has 13 things remaining. 12ตัว 12 things remaining. พระสกิทาคาเหลือ14 So a Sakidagami, once returner, has 14 things remaining. พระโสดาเหลือ16 And the Sotapanna has 16 things remaining. นี่ย่อมาแล้วย่อทั้งหมดแล้ว That's it. ถ้าใครว่าความรู้เราไม่พอเรียนธรรมะไม่เข้าใจเอา3พอสติมาสติไปดูจิตพอจิตไปยึดกับตัวเราปวดไม่ใช่ตัวเราบอกไม่ใช่ตัวเราจิตไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ตัวอย่างยึดไม่ใช่ตัวเราอย่างนี้ก็ใช้ได้ So if it feels too complex,
too complicated and or overwhelming, and you can't handle it. It's just take mindfulness and great mindfulness, and when anything arises, just to see its nature, see its arising and passing away, not to cling to it and see how it changes, it comes and goes. Because that's enough. สติมหาสติตั้งมั่นแล้ววิปัสสนาคือไม่สับอารมณ์ไม่พอใจสิ่งใดเลิกมันทันทีพอจิตให้เลิกไปแล้วมันหายไปแล้วไม่มีทุกข์แล้วไม่มีทานขันธ์ห้าไปทุกข์ได้แล้ว So whenever something arises, if we're using mindfulness and great mindfulness, if we where it arises, allow it to cease, he says, then dukkha, suffering, cannot arise. เพราะว่าตัณหาพอใจสิ่งใดไม่ว่าอะไรให้จิตละความพอใจออกให้ได้ก็มีประการอันก็สำเร็จได้ในที่นั้น Whenever something does arise, if we don't cling to it with like, dislike, said immediately, then that relinquishing, letting go, frees us. กามคุณห้าเป็นภายนอกภายในมาสู่ภายในละทีละอย่างหรืออย่างหนึ่งอย่างใดก็ได้ก็สำเร็จได้ในกามคุณห้าละรูปได้เด็ดขาดไม่ยินดีนั้นก็สำเร็จได้ละเสียงก็ได้ละกลิ่นก็ได้ละรสก็ได้ละสัมผัสก็ได้ละอารมณ์ในจิตก็ได้สำเร็จได้ The same with the sense bases, all the sensual bases that manifest through a form, a feeling, a smell, an odor, a sound, a mental formation, wherever that arises, if we allow it to cease, or the arising and ceasing it, that we are free. เมื่อหลวงพ่อจำเนียนพูดให้รู้แล้วย่อเรื่องสี่ประเภทอย่างย่อเหลือสี่ประเภทที่ฟังอย่างย่อเหลือสี่ So in expounding, explaining these things, there's 4 things that I want to talk about. ประเภทที่หนึ่งรู้แล้วเข้าใจแล้วทำเลยไม่รอช้า So the first is to see it, to know it, and to do it immediately. ประเภทที่สองลองดูได้ผลหรือไม่ The second is to test it out and see if it's fruitful or not. ประเภทที่สามได้ก็ไม่ได้ก็แล้วไป The third isได้หรือไม่ได้ก็แล้วไปไม่ได้ก็แล้วไปไม่ได้ก็แล้วไม่ได้ก็แล้วไปไม่ได้ก็แล้ว to try it. If it works, great. If it doesn't, then that's fine too. เนี่ยก็ย้อนหลังให้ฟังประเภทที่สี่รอก่อนเพราะทำเมื่อไหร่ก็ได้ And the fourth is to wait and we'll try it sometime, or we can try it whenever we feel like it. ย่อเหลือสี่ไอ้ที่ว่าค่อยทำอะไรก็ได้จะอ้างว่าลูกมากก็ได้งานมากก็ได้อายุยังไม่พร้อมอะไรอ้างได้ทุกเรื่องเลยอย่างไม่พร้อมที่จะทำ So if we're looking for that, the fourth one not to do it, he says there's countless excuses. The kids aren't grown, or the grandchildren aren't grown, or there's still too much work to be done, or on and on and on. หนาวมากร้อนมากเจ็บป่วย I'm sick, it's too cold, it's too hot. แข่งเกินไปหย่อนเกินไป5 อย่าง too strict or too lax. แข่งเกินไปกูทำไม่ได้มันหย่อนเกินไปไม่เข้าเรื่องกับกูทำไม่ได้ So too strict or too lax, it's I can't find ways so not to do it at all. จะให้พอดีต้องข้ามสายกลาง So the balance is the middle way. ดีไม่เอาชั่วไม่เอาเดินไปในความว่างนั่นเข้าสายกลาง Walking the path of emptiness and not getting caught to the side of goodness or the side of badness, or wholesome, unwholesome, not to get trapped, but continue in the middle way. ชั่วไม่พอดีดีก็ไม่พอดีถ้าเข้ากลางมันพอดีของมันเอง So the Thai word is to be just right. So to have to be too much to one side is not just right, and too much the other. Too much good or not enough good, but both are not the middle. So to have just the right amount is the middle way. ภาษาไทยพอแปลว่าแค่นี้ So
So in Thai, when they say the word por, it means is enough. It's just like, it's just this much. ดีแปลว่าชอบในความทุกคนชอบความดีนะถ้าเราว่าพอแล้วดีไม่เอาก็สำเร็จได้ But if we say it's enough, he said, then it's enough. That's enough. It's all we need. ภาษาพระพุทธเจ้าว่ากุศลอกุศลให้ตัดทั้งสองอย่างไปสู่นิพพานจะมัดที่สายกลางอัปยากตา The Buddha's language was kusala and akusala. Kusala is wholesome, unwholesome. The middle way is to not cling to either, but between the two. ทีนี้เมื่อบอกทางให้แล้วประเภทที่1 ถึง 4ให้ทำเอาเอง So now, having told you these 4 ways that you can practice, he says now it's up to you to volunteer and choose which way you want to go. หลวงพ่อจำเรียนไม่มีสิทธิ์บังคับว่าทำหรือไม่ทำ Luang Por has no right or no power to force you to do any of them. บังคับกายให้ยืนบังคับได้เราไม่ยืนอาจารย์ไหวยืนต้องยืนไม่ยอมแต่บังคับใจไม่ได้กูคิดถึงบ้านเลยบ้านไม่มีใครอยู่นะและกูอยู่คนเดียวกูหาเมียเดียวหาพวกดีกว่ามันต้องมี2 คนนะเป็นเพื่อนกันนะและคนเดียวอยู่ไม่ได้นะถ้า2 คนทะเลาะกันทำอย่างไรยืนไปที่ให้ยืนนะหมดแล้วเวลา So I could ask you, or you could say I can force you to stand up and we try to practice, but you're standing there. I can't control what's going on. You're back home and wondering how the kids are getting along, or what's going on, who's talking to who, and phone net, whatever, because I can't control that. จะดูหายไปเลยแต่ดูแค่ดูหายไปเลย The bones disappeared. เป็นอะไรนะโอเค I have this idea, and I wonder if you feel this is useful in general. Can we just tell the mind, go to enlightenment, go to enlightenment? I know it sounds funny, but I have this idea that there's some usefulness in that idea of just telling the mind to open, to be free, to go to that higher place, like repeatedly all the time, as much as possible. Okay, ว่าคือไม่เขาไม่ทราบแต่ถามว่าถ้าหากว่าเรามีความคิดในใจที่ว่าไปนิพพานหรือไปที่ตรัสรู้มันฟังมันง่ายแต่ว่าทำอย่างนี้ดีไหมครับคุณจะได้ไหมครับทำอย่าเริ่มได้ก็จะมันมุ่งไปหาสำเร็จหานิพพานแต่รู้กิเลสมันทิ้งหมด As long as we do it consistently, then that is it's a way of relinquishing everything else and just having that one focus. ถ้าทำนี้เนี่ยสติมาสติมันรู้ทำได้ Just like mindfulness, great mindfulness, great mindfulness. That's repetitive. ลองนะ60 ปี How long is 15? 60 ปีให้แกลองไป60 ปี That's right. We don't want you to do it for the next 60 years. ทำเลยแน่เลย Says you'll get there for sure. คนเล่นเรื่องหนูใครวะ How about 60 days? How long's it one night? วันได้ Sure. วันก็ยังดี Hey, so that's นี่ not เขาให้ work. ท It's better than not doing it. ำโอเคเอามาเร็วมันจะพูดด้วยก็พูดกันทีนี้มันจะพูดอีกน้อยเอาเพื่อนให้หน่อยเพื่อจำเป็นเราให้เวลา Hello. บัตรการพิเศษยินดีที่จะนั่งคุยได้จนถึงเที่ยงคืนหลังจากอบรมกันแล้วเพราะว่าถือว่ากรองมาแล้วพระพุทธเจ้ายังเอาที่กรองมาใครมาข้าวผ้าให้พระนนท์กรองไว้ข้างหน้าก่อนมาข้าวผ้าได้เลยไหมมันใช้ได้อย่างที่นาว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่ข้าวได้อย่างเอาอันนี้ถ้าเรากรองมาแล้วที่นี่โดยแล้วมันยังเป็นทั่วไปเลยนี่กรองมาแล้ว So he's very emphasizing how joyful or dedicated and willingness to give when there are people that are willing to listen. And for example, last night
after some of us finished, that some people stayed on until midnight or so, and he says he's very happy to do that because that's what he's here for, to give, to offer, to really to sacrifice himself. And a great teacher that I think you'll ever see. I certainly saw the same with Venerable Ajahn Chah, that they don't have their own time, basically. The time is for whoever is there and needs it. พร้อมที่จะฟังหลวงพ่อทำตามหลวงพ่อทุกอย่าง100%อธิบายแค่นี้ก่อน นี่แค่อีกทีนะครับ พร้อมที่จะทำตามหลวงพ่อฟังหลวงพ่อพร้อมทำตาม100%ผลดีคือ100%ครับ เอาไปแค่นี้ก่อน Okay. So the time and so on that have is, you know, it's 100%, you know, here, this opportunity to be able to listen, to put into practice what I'm teaching. ผลเสียอันเดียวกิเลสแอบพาไปเที่ยว There's only one obstruction here, and that's the kilesa keep taking you away on acting as a tour guide, taking us away to various spots. พาไปแล้วแต่จะมาส่งให้หลวงพ่อมันเวลามันนานเหลยครึ่งชั่วโมงมี10 นาทีก็มึงเบาแล้วมาปล่อยมาส่งมันใจดำSo maybe that takes us away for 10 minutes or for a half hour, and so that we, you know, our efforts to try to be present. แต่มันพากินเลี้ยงแต่งงานได้นานเลยกว่าจะจับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของมันกินเลี้ยงแต่งงานมันนานเลยไปมาส่งกว่าจะหมดเจ้าบ่าวเจ้าสาวไหว้แขกรับแขกเยอะยาว He said that if the kilesa takes some of us to basically a wedding reception, and it takes a long time before we come back from the reception, because there would be a lot of ceremony and elaboration in terms of the bride and the groom, and it takes a long time before the kilesa would take us back to deliver us back to Ajahn Jamnian. นี่อาจารย์เรียนพูดอะไรผมไม่เข้าใจวะมาถึงว่าผมไม่เข้าใจพูดอะไรไม่เข้าใจเพราะว่ากิเลสมันแอบพาแต่จริงคนที่มาในใจแต่ที่ท่านอยากทำความเพียรอยากฟังให้เข้าใจและจะทำแต่กิเลสมันแอบมาออกไปทางนั้นเอง So it's only the defilements, the you know, kilesa that distract us. But our intention, obviously, is to be here, to listen, to practice, or we wouldn't be here. So. ทีนี้ที่ดีที่สุดเกี่ยวกับสิ่งที่ต่อสู้มันได้เรานั่งมันคิดมากไม่เห็นธรรมะลุกขึ้นยืนอีกยังคิดมากเดิน So that they don't underestimate the power of the 4 postures, and sitting, standing, walking, and that. And I'll ask him about lying down because he didn't say lying down, but if we're sitting and discomfort, and we stand for a while, we have discomfort, then to walk. ที่หลวงพ่อว่าอิริบท4แล้วก็การนอนอะไรยังไงนะครับ เมื่อเดินยังคิดมากนอนนอนแล้วยังคิดมากหลับได้เลยหลับแล้วยังฝันอีกตื่นมาทำความเพียรต่อ So he said if standing, sitting, and walking is not producing much fruit, he says lie down and, you know, and just kind of go around with that until you fall asleep and have your dreams. He says as soon as you wake up, get up and start practicing again. ลุกขึ้นทำได้อีกไม่ต้องกลัวยังไงบัญชีไปเรื่อย Just the important thing is if we have consciousness, wakefulness, if we're awake, to be making effort to practice, to reflect, to put these teachings into practice. เยวัตถีพระเจ้าบอกว่าอานนท์สัตว์โลกเยวัตเดียวอยู่ไม่ได้จึงสอนในวัตถี The Buddha told Venerable Ananda, his chief writer, his closest disciple, นั่งอย่างเดียวตลอดไปก็นั่งไม่ได้ that you know that human beings needed more than one posture. Just sitting was not enough, so they needed the 4 postures to be able to practice. That's he taught. They, you know, practice being consistent
whether you're sitting, standing, walking, or lying down. ยืนตลอดไปก็ยืนไม่ได้ทนไม่ได้ So if we'd like to stand all the time, it's not possible. We can't sustain that one posture. เดินตลอดไปก็เดินไม่ได้ Same with walking, we can just continuously walk without stopping. It's impossible. นอนตลอดไปก็นอนไม่ได้อีก And same with lying down, sleeping. เขาให้เดินล้านๆให้นอน7 วัน7 คืนอย่าลุกขึ้นก็ไม่ได้ So to lie down and to try to stay there $1,000,000 for say 7 days, 7 nights, and give us $1 million, there's probably not many people that could actually do it. Probably a lot of people would like to try. I added that. เมื่ออยู่โยชน์4ไม่ได้ให้ตั้งจังหวัดในโยชน์4จึงจะได้กันมึงเดินเราทำกรรมฐานมาเดินมึงยืนคำว่ายืนนั่งมานั่งนอนก็มานอนทำได้ทุกอย่าง So our effort and our intention is to have our practice be consistent through all 4 postures and transitioning from one to the next, so that we're consistent, we're steadfast in what we're doing. ผู้ที่สอนละเอียดที่สุดคือพระมหากัจจายนะสอนในปฏิปทาน4เมืองกุระอันดับหนึ่งที่แยกได้ละเอียดหมดและก็ทุกคนทำได้หมด The one who taught the foundations of mindfulness in the most kind of refined and subtle ways was the Mahakaccayana, มหากัจจายนะ Kajayana. ที่ท้องโต Kajayana. So he's the one that we see. Well, I don't know about it's the same as the Chinese tradition, but in Thailand they have what they call the Prasankajai, which is the monk, not really a Buddha with the big stomach, the happy Buddha. เหตุที่ท้องโตบางทีบางคนรู้บางคนไม่รู้อย่างพระนี่รู้เหตุที่ทำให้ท้อง Gene คนละประเพณีGene พระอ้วนนั้น Gene ก็คนละเรื่อง คือไม่ใช่ก็ถือเป็นพระศรีอานยังไม่ใส่แต่คน Oh, ไทย okay. ดูเลย คือของไทยของอินเดียไทย2 อย่างนี้นะเหตุที่ทำให้ท้องโตมันมีเหตุมาเดิมทีพระมหากัจจายนะลูกสวยเหมือนพระพุทธเจ้าเลยไปไหนเขาก็หลงไปไหนเขาก็หลงก็เหมือนพระเจ้าแต่มหากัจจายนะพยายามเอาความรู้เพื่อจะแยกไปอยู่ที่อื่นแล้วทรงแสดงปฏิปทาน4ให้เอาความรู้เพื่อไปอยู่ที่อื่นเพราะอยู่มันหลงกันรู้มันหลงกันเพื่อไปอยู่ที่อื่นเมื่อไปอยู่ที่อื่นแล้วไปเมืองโกรัตนั้นโสระยะเศรษฐีเป็นคนค้าขายทางเกวียนเหมือนพระมหากัจจายนะนี่นึกรักทันทีถ้าเราเป็นผู้ชายท่านเป็นผู้หญิงเอาเป็นเมียให้ได้ถ้าท่านเป็นผู้หญิงเราเป็นผู้ชายเอาเป็นเมียได้ถ้าเราเป็นผู้ชายท่านหญิงเอาเป็นเมียได้ท่านเป็นผู้หญิงเราเป็นเมียท่านเป็นผู้ชายถ้าเราเป็นผู้หญิงเป็นผัวพอนึกอย่างนั้นกลายโดยอาทิตย์เป็นผู้หญิงเลยเป็นผู้หญิงทันทีเลยก็อายว่าเอาเป็นผู้หญิงไม่เอากลับไม่ได้แล้วนึกนี่เป็นผู้หญิงได้โอ้คนที่ชอบรักกันใช่ดูแลเศรษฐีเป็นผู้หญิงเลยโอ้เมื่อก่อนมาดูแลเศรษฐีนี่มีเมียมีลูก2 คนแต่มาเจอมากัจจายนะคิดเล่นไปเล่นมาคิดไปคิดมาเป็นผู้หญิงอยู่บ้านไม่ได้เลยหนีไปอยู่อีกเมืองหนึ่งไปได้ผัวได้ลูก2 คนอีกว่าอะไรบ้าง There's a story behind this. And as the story goes, that this monk was a very his appearance, skin, everything was often mistaken for the Buddha. He had many of the physical features that of the Buddha, and so that people could often mistaken him. So the Buddha had taught him well the foundations of mindfulness. So he tried to separate himself from where the Buddha was and to teach in other places. And as this story goes, there was a wealthy man who in one of
the cities that Sakayana was visiting, and this man saw him, and he was so struck by his countenance, his beauty, the golden skin and everything, that immediately fell in love with him, and that desire caused him to immediately transform, because he was a man, and to love this monk he needed to be a woman, according to the story, so that he was transformed immediately to a woman. And so he was very a little bit shocked, to say the least, and couldn't return home to his, now her wife, and so left the scene to another town, and met a man and fell in love, and got married as a wife this time. มีลูกสองคน เป็นลูกได้ผัวได้ลูกเป็นผู้ชายได้เมียได้ลูกสองพอเป็นหญิงไปได้ผัวได้ลูกสองอีก Go ahead, yeah. So wanted to add one thing, that when he was fell in love with the monk who has beautiful complexion and features, he also had unwholesome thought about it. That thought in fact turned him into a woman, not just falling in love, but he thought that if the monk is a woman, and he would wanted to have sexual affair with this monk, and if the monk remain a man, he would like to be a woman to be able to be together, and many varieties. So that was an inappropriate thought, and so it turned him into a woman. And at the end, he left the city, found another place to live, had married, had another 2 children, now become a mother. เดี๋ยวเมื่อได้ลูกสองคนแล้วคิดจะกลับบ้านก็ไม่รู้กลับอย่างไรเพราะเขาไม่รู้เอาเป็นผู้หญิงแล้วแต่พอวันนั้นพอโชคดีเพื่อนสองคนสนิทกันมากแล้วกันมากเดินผ่านหน้าบ้านไปลงที่สหายมานี่มานั่งก่อนเฮ้ยเธอเรียกสหายเป็นใครเราสหายเธอเราชื่อว่าโสเลยยะเศรษฐีเป็นพ่อค้าเธอเพื่อนเราเฮ้ยโสเลยเศรษฐีผู้ชายนี่แหละเพื่อนเรามีลูก2 คนแล้วทำไมเธอเป็นผู้หญิงได้ที่เป็นผู้หญิงได้เลยยังไม่เชื่ออีกไม่กล้าเชื่ออีกเลยบอกว่าลักษณะที่เป็นเพื่อนอย่างไรจึงคุยให้ฟังหมดนี่ความจริงนี่คนละเมืองนี่แล้วเป็นผู้หญิงความจริงทำไมเธอเป็นผู้หญิงมีสาเหตุมาจากไหนมาเป็นผู้หญิงได้เราอัศจรรย์ไม่เคยมีมาก่อน Yeah, can you do it? I know I'll get it wrong at some point. So one day, as this woman sitting in found her previous friend, also a wealthy man, a merchant, walked by. So She wanted to go back to visit her town, right? Oh, okay. Yeah, that's how he started. Yeah, Oh, okay. she had the desire to go back, and Yes, but was a little embarrassed, to say the least. So he met this person and started to recount the relationship, and this man was of course perplexed because he remembered his friend who was